òwò lágbo títà, òwò ní zaitun títà, oyin. Èèyàn lè tà ńgbà míì kéèyàn jèrè, èèyàn lè dáwó sí ńgbà míì kó wọgbó. Ẹ béèrè lọ́wọ́ ọ̀pọ̀lọpọ̀, èèyàn máa ń wọ gbèsè díẹ̀, àfààní Ọlọ́run kó kó wa yọ. Ẹlòmíì owó tẹ́lòmíì ó fi bẹ̀rẹ̀ ọjà lẹ́lòmíì ń wá, ẹlòmíì ti bẹ̀rẹ̀ rẹ̀, jíjẹ mímu ó padà pa owó náà run. Ẹlòmíì máa gba àwìn ọjà bó bá tà tán yóò máa dówó ẹ̀ padà. Ẹlòmíì á máa yá owó lọ́dọ̀ àwọn ẹni rí yóò máa dá padà. Ǹjẹ́ èèyàn lè ṣe jálàbí kó wọ gbèsè? Ǹjẹ́ èèyàn lè ṣe jálàbí kó wọ gbèsè? Mi ò fi jọra wọn. Jálàbí lẹ́yìn náà ń ṣe oyin, ṣe mọ iye tó bá dé, ṣe mọ iye tó bá dé, ṣe mọ iye téèyàn fi ń rà, ṣe mọ iye tẹ́ fẹ́ tà. Ó tún wá lójúlówó, kò sì sí òwò tí wọ́n ti gbé ní sánlẹ̀. Àmọ́ jálàbí, ṣé èèyàn lè máa ń ṣe jálàbí kó wọ gbèsè ni? Kí ló tà? Kí ló rà? Ọjà kan ni tó jẹ́ pé gbogbo ohun tó lè bá gbé iye tó bá tà nǹkan náà èrè tiẹ̀ ni, torí pé wàhálà mélòó ló ṣe. Bẹ́ẹ̀ ni jálàbí iṣẹ́ kan ni tó jẹ́ pé iṣẹ́ téèyàn máa ṣe, téèyàn bá jáwọ́ ńbẹ̀ téèyàn máa fi kàn bínú Ọlọ́run ni. Òwò lágbo títà, òróró zaitun, oko baba ńlá ẹnìkan, ẹ lọ bí àwọn tí ẹni tó bá wà nílànà kó máa tajà, kó máa rajà, ẹ mọ̀ tójú ẹnì kọ̀ọ̀kan rí. Àná Ọlọ́run ní fi wálẹ̀, ẹ má fi jálàbí ṣíṣe, ẹ má fi wé ẹni tí ń ṣòwò, kò jọra wọn, kò jọra wọn, kò jọra wọn. Kódà tó gbọ́ pé àwọn ẹlòmíì tó sọ pé wọ́n lẹ́ àná Ọlọ́run ní fi wálẹ̀, ọlọ́mọṣà pẹ̀lú wa.